Nyob nram tsev no los kuv tsis zoo nrog koj tham txog txoj kev sib hlub thiab, es wb mus zaum pem tej sib tham ntsia tau ob leeg es thiaj tsis muaj neeg hnov. Ha, Tub Ntxawg, koj hais tias Hli los hnia koj no los? Koj nyob nyob es nws cia li los khawm hnia koj li ntag. Yog mas Yaj Oos, nag hmo kuv tuaj mus txiav taws, kuv mus txog pem kev, ces nws tuaj caum tau kuv, nws hais tias nws yuav nrog kuv tham. Kuv thiaj nres nrog nws tham hais tias seb nws yuav nrog kuv tham dab tsi. Nws cia li hais tias nws yeej tsis ntseeg qhov kuv hais tias wb sib tham li, ces nws cia li los hnia kiag kuv lawm xwb. Kuv los yeej xav tsis tag li thiab. Muaj tiag li koj los? Ua li cas Hli yuav muaj peev xwm luaj li? Ntshe nws nyiam koj dhau lawm es nws thiaj li txhob txwm hnia koj, seb koj puas pom txog nws txoj kev zoo xwb. Tub Ntxawg, es koj qhia kuv, koj tsis ntshai tsam tias kuv chim los? Yaj Oos, kuv yeej tsis ntshai li os. Yog kuv ntshai ces kuv yeej tsis qhia rau koj. Vim lub sij hawm ntawd tsuas muaj nws thiab kuv xwb, yeej tsis muaj neeg pom li. Tiam sis kuv hlub koj lawm, kuv lub siab ncaj ncees rau koj es kuv thiaj li qhia rau koj xwb os. Kuv yeej paub hais tias kuv qhia qhov tseeb rau koj, nyaj koj yuav tsis chim os. Kuv ntshai tsam lwm hnub koj paub qhov tseeb los ntawm lwm tus, ces koj haj yam yuav chim rau kuv os. Ho yog, thaum ntawd muaj neb ob leeg xwb, twb tsis muaj leej twg pom. Yog nws hnia koj lawm ces koj twb tu siab hnia nws, leej twg yuav ua cas paub na? Kuv tsis chim os, tiam sis tsuas yog hais tias tus neeg kuv hlub es los muab hnia qhov ncauj lawm, kuv hais tsis me siab xwb los mas. Yog hais tias koj twb hlub kuv npaum li koj hais, ua li cas thaum nws hnia koj ntawd koj ho tsis zam kom dhau, es ces nws hnia koj ua dab tsi thiab no? Yaj Oos, koj khib kuv tiag los khib kuv dag no? Thaum ntawd tsis nco qab ceev faj es nws cia li hnia tau lawm xwb. Kuv yeej tsis txaus siab hnia nws li os, kuv hais tsis cia hnia tus neeg kuv hlub li koj xwb mas. Ua tiag mas, ntshe koj lam dag kom kuv muaj siab xwb os. Tub Ntxawg, kuv los yeej xav tsis txog hais tias yav tag los kuv nyiam koj, kuv hlub koj ib leeg xwb, es los rau hnub no koj yuav pom kuv txoj kev zoo, yuav hlub yuav nyiam kuv thiab os. Yaj Oos, yav tag los muaj teeb meem ntau tsav ntau yam, tsis hais hauv peb tsev neeg los yog kuv txoj kev hlub, es koj ua zoo rau kuv, kuv thiaj li tsis pom koj txoj kev hlub xwb. Tiam sis ua tsaug rau koj txoj kev siab ntev uas koj ua zoo rau kuv, hnub no kuv thiaj thim xav tau los hlub tus neeg siab dawb siab zoo li koj. Tsis yog li ntawd mas ntshe niaj hnub no kuv twb ua ib tug neeg phem loj leeb zoo li cas lawm los kuj paub tsis tau thiab. Tub Ntxawg, koj yeej yog ib tug neeg zoo ua tsis tau li ntawd li os. Tsuas yog yav tag los vim neb tsis sib nkag siab es koj thiaj li tsis nco qab xav tom ntej tom qab xwb. Tub Ntxawg, kuv zoo siab hais tias neb ob kwv tij sib nkag siab, nej tsev neeg ua neej nyob luag ntxhi. Kuv los kuj tau tus neeg hlub kuv tiag, siab ncaj zoo li koj thiab os. Tiag los? Hnub no hlub koj, tag kis los kuv hlub koj, tag kis los yuav hlub koj tshaj no. Yuav hlub koj mus ib txhis, tsis muaj hnub tso koj li. Hlub koj, hlub koj, hlub koj kom kawg kiag os. Zuag, koj tseem tsis tau mus tsev thiab los? Tseem tsis tau mus, tseem yuav nyob ob peb hnub ntxiv os. Ua li cas no, laj laj saib kuv lawm? Tsis yog, hnub ib koj hais tias koj yuav mus tsev no es, kuv thiaj xav tias ntshe koj mus tsev lawm xwb no. Kav tsij nyob los mas, hauv peb zos no thiaj li yuav sov. Kuv hnov koj hais li ko ces ua rau kuv kaj siab xav nrog nej nyob hauv zos no mus ntxiv lawm no mas. Kab Liag, kuv nug koj dab tsi puas tau na? Koj nug dab tsi tau kawg mas. Nej cov poj niam hais tias hlub yus npaum ub npaum no, tab sis tos tsis tau ib nyuag muaj ib qho teeb meem tsis loj tsis yau xwb txawm sim khiav mus yuav txiv lawm. Ntsib yus los hais lus ua txuj tsis paub yus li, li no puas yog hlub tiag na? Kuj nyob ntawm tus poj niam ntawd seb nws ntsib qhov teeb meem zoo li cas. Yog tim tus txiv neej ntawd siab phem rau nws ua ntej es nws thiaj li khiav mus yuav txiv lawm, los seb yog tus poj niam ntawd nws siab phem es nws thiaj li khiav mus yuav txiv lawm. Kuv twb tsis yog tus hluas nkauj koj hais ntawd es Kuv yuav cas paub piav qhia rau koj na? Es, los yog koj muaj hluas nkauj mus yuav txiv lawm no? Tsis yog, kuv lam nug kom paub txog nej poj niam lub siab xwb os. Kab Lias, nej cov poj niam mas muaj tej tug siab tawv tshaj li os yog. Muaj hos, poj niam muaj tej tug siab tawv tawv mas tseem txaus ntshai tshaj txiv neej lawm. Nws tau hlub leej twg hlub tag siab nrho, tiam sis yog thaum tus txiv neej ntawd ua rau nws mob siab tu siab lawm ces nws yeej mus tsis tig saib qab li. Yog thiab mas, yeej muaj tej tug poj niam lub siab yeej tawv, yeej tua tau tib neeg npog nroj ntsuab txhawm rau nws qhov teeb meem thiab os. Kab Lias, tham txog tej ntawd txaus txaus ntshai li, cia tham txog ntawm koj thiab kuv wb xwb thiaj li muaj lub ntsej muag luag ntxhi os. Aw, ua li mas seb koj yuav hais li cas rau kuv lauj? Ntawm wb ces yog tias koj yeej nyiam yeej hlub kuv qhib siab rau kuv tiag ces kuv tus poj niam tom ntej kuj yog koj xwb. Txhob dag li koj, koj thiab kuv wb nyias nyob nyias ib lub zos, twb tsis tau sib paub sib pom dua li. Koj nyuam qhuav tuaj pom kuv no xwb, kuv los twb tsis tau paub koj zoo, es koj yuav kom kuv qhib siab rau koj, koj yuav kuv tau li cas na? Txawm wb nyuam qhuav sib paub xwb los tsis ua li cas, kuv yeej yog ib tug neeg zoo tiag tiag, ho koj los yeej yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Wb tab tom sib phim xwb os, koj hais puas yog no? Txhob dag li koj. Koj niam, neb nag neb twb hnov tau los? Aw, wb twb khi tag lawm, ces niam yau wb xa cov no ua ntej tid, koj pav cov nav koj tag koj mam li xa lawv qab los na. Koj niam, tsis ua li ntawd. Koj tsis ev os, koj nyob twj ntawm koj xwb. Los yog hais tias koj mus sau cov nrad los, es kuv mam li rov qab los ev os, cia khi koj kuv ev. Dej Nag, mus, wb xa cov no mus tid wb mam li rov qab los ev cov uas niam laus ntseg nrad los no. Kuv twb me tshaj niam laus, cas koj ho kom kuv ev niam laus nyob no? Tsis ua cas koj txiv, kuv mam li ev los tau kawg. Koj niam, tsis ua li ntawd. Koj kav tsij zaum so kom txaus txaus xwb. Koj los twb niam qhuav, haus tshuaj muaj me nyuam thiab, yog ev hnyav tsam koj lub cev tsis muaj zog, ces ho muaj tsis tau me nyuam thiab. Dej Nag, koj tsis txhob xav li cas na. Qhov cia niam laus so kom txaus txaus no yog niam laus tseem haus tshuaj muaj me nyuam xwb. Ho yog, neb tseem npaj yuav muaj me nyuam xwb tsis tas yuav ua npaum li ko li os. Txawm muaj kiag lawm los ua hnyav li hnyav twb tsis pom yuav paub yuav ua li cas li los sav. Dej Nag, muaj qee leej poj niam, txawm nws muaj me nyuam lawm los yog nws lub tsev me nyuam zoo, tsev me nyuam khov, ces ua hauj lwm hnyav yeej tsis ua li cas. Tiam sis koj niam laus twb tsis tau muaj dua li. Tshuaj los niam qhuav noj thiab, thiaj tsis xav pub nws ua hauj lwm hnyav tsam ho tsis muaj me nyuam. Kuv twb, kav liam los mas, kuv tsis muaj me nyuam ces kuv mam ev kuv. Koj niam, tso ntawm koj mus li os. Koj txiv, koj hais li ntawd rau nws yog nws yog chim heev li lawm. Kav liam los mas, nws twb tsis tau muaj ho koj twb noj tshuaj tseem yuav muaj lawm, ua li cas li os? Tiam sis kuv tsis xav kom peb muaj teeb meem tsib ceg vim nyuam qhuav zoo siab xwb. Nws me me siab chim chim tau ces nyaj ib chim xwb, nws yeej rov qab zoo siab hais lus mos lus muag los. Koj mam li sau cov nrad los. Hmo no los tsis muaj yeeb haus los tas lawm thiab. Tam sim no no kuv tsis muaj zog li lawm, kuv yuav ua li cas no? Nws rov qab mus qis ntawm lawv los, kuv twb tsis muaj nyiaj mus them, them tsis tau lawv, lawv tsis kam kuv qis li thiab. Yuav ua cas no? Tub Ntxawg, koj twb ev kuv deb deb los lawm, tseem hnyav koj, koj tso kuv tseem muaj neeg pom txaj muag. Tsis hnyav li os Yaj Oo, txawm muaj neeg pom los wb twb yog hluas nkauj hluas nraug lawm, yeej tsis ua li cas li os. Tub Ntxawg, Yaj Oo, nej mus dab tsi los na? Tso kuv na, twb tau muaj neeg pom txaj muag. Niam, Yaj Oo, wb mus ua si los xwb os, koj nqa hlau thiab koj yuav mus dab tsi na? Los, twb yog kuv yuav tuaj mus khawb tej zaub nram vaj xwb os. Vauv, es yog li koj niam nyob zoo pob? Niam nyob zoo kawg os, kuj tsis muaj mob dab tsi thiab. Niam, nyaj koj nyob zoo thiab pob? Kuv tsis muaj mob dab tsi thiab vauv. Yaj Oo, neb sib ev rawv los li ko, neb sib tham ua nkauj nraug los? Yog kawg niam, Yaj Oo wb nyuam qhuav sib tham sib paub siab tau tsis ntev no xwb os. Los zoo kawg mas, kuv xav hais tias hli neb sib tham no, tsis yog los? Tsis yog niam, hli wb tsuas yog phooj ywg xwb. Tus neeg kuv hlub thiab kuv nyiam, kuv xav yuav los ua kuv tus poj niam tsuas yog Yaj Oo ib leeg xwb os. Ua li mas, Yaj Oo neb sib phim kawg os, ces kuv mus nram vaj los. Ua li os. Tub Ntxawg, ua li cas ntawm hli neb sib tham, niam ho paub thiab na? Tsis paub li thiab Yaj Oo, cia li wb mus. Yaj Oo, rov qab los kuv ev koj. Tsum na, niam pom xwb kuv twb txaj muag txaus lawm, koj tseem ev kom zej zog pom thiab los. Mus. Koj Liaj, kuv twb sib tham ntev tag mus li no tsis pom koj niam li, koj niam mus qhov twg na? Tub Tuam, tej zaum kuv niam mus hauj lwm qhov twg lawm xwb os. Nkauj Liaj, Yaj Oo neb tuaj mus nram pob kws los los? Tub Tuam, koj tuaj los? Tuaj kawg niam no. Niam, twb yog Yaj Oo mus zom zeb, Tub Ntxawg tuaj pab wb thiab, Tub Tuam ho tuaj pab peb zom ntxiv thiab. Koj tseem mus dab tsi lawm na? Twb yog hais tias kuv tseem mus de nyab lawv ob tug ntoo los tuav noj xwb os. Yog li Yaj Oo ho dua twg no? Tiag los niam, ua cas yuav ntxim qab luaj li na? Tuav tsuag kuv maj noj heev li los. Niam no, twb yog peb mus zom pob kws los es Tub Ntxawg thiab Yaj Oo nkawd tseem mus ua si lawm os. Kuv twb pom koj noj qaub tag li xwb, ua cas koj ho tseem nqhis qaub thiab na? Txhob noj heev tsam mob mob ho. Yog li Yaj Oo thiab Tub Ntxawg nkawd mus ua si qhov twg lawm thiab mus ho ntev los? Tsis paub thiab niam no, kuv twb yaum kom Nkauj Liaj wb nrog Tub Ntxawg thiab Yaj Oo nkawd pw ua si no, tab sis Nkauj Liaj tsis kam mus, wb thiaj li los nyob tsev no lawm xwb os. Niam, hauv zos no los twb tsis muaj chaw ua si qhov twg thiab. Tej zaum Yaj Oo thiab Tub Ntxawg nkawd mus zaum ua si tham pem tim roob ntoo lawm xwb os, nkawd twb mus ib nyuag pliag no lawm thiab. Ua li cas twb chim chim nyuam qhuav zoo siab xwb, txawm sim nrog Tub Ntxawg mus ua si lawm na? Twb tsis paub tias xyov Tub Ntxawg puas nyiam nws tiag. Nim no, kuv saib zoo li Tub Ntxawg twb hais lus luag ntxhi rau Yaj Oo thiab, tej zaum Tub Ntxawg nyiam Yaj Oo kawg pob. Tub Tuam, Tub Ntxawg yog ib tug neeg loj siab zoo nraug heev li. Yeej muaj coob leej coob tus hluas nkauj nyiam Tub Ntxawg, Tub Ntxawg yeej tsis nyiam Yaj Oo li os, tiam sis kav liam lawm mas. Niam, Ces pem koj kuv mam los chais os. Aw. Nkauj Liag, yog li ces cia kuv nrog koj chais tau ntoo yom? Kav liam os Tub Tuam, koj twb mus pab peb zaum pob kws los twb sab koj lawm es koj kav tsij mus tsev kuv mam li chais os. Kuv tsis sab thiab, tiam sis tsam koj muaj lawm yuav ua es koj tsis khoom nrog kuv tham ces kuv mam li mus tsev os. Tub Tuam, koj txhob rawm maj mus, nyob es Nkauj Liag twb yuav tuav qaub ces nyob Nkauj Liag tuav qaub peb noj tag koj mam li mus mas. Niam, kav liam os, noj qaub dog dig li ntawd xwb Tub Tuam yeej tsis xis es Tub Tuam mus Tub Tuam. Koj yuav hais dab tsi koj rau me Tub Tuam na? Me Tub Tuam twb nrog neb mus zaum npua qhauv los sab sab lawm ces cia nrog koj nyob tham ua si ib ntsis tso los pob. Tsis ua cas niam no, kuv los twb tsis tshua xis neej thiab, es kuv mus tsev lawm. Ua li mas, yog li ces koj tsis txhob xav li cas na, mus koj ho tuaj. Tuam, ces mus koj ho tuaj. Ua li os. Me ntxhais, me Tub Tuam twb hais lus zoo rau koj tag npaum li, ua li cas koj yuav hais lus txiav lawv hlo nws txoj hau kev xwb na? Niam, kuv twb hais tias kuv tsis nyiam Tub Tuam, kuv tsis xav nrog Tub Tuam tso dag kom nkees sij hawm kom nyuaj li os. Nws tuaj los kuv thiaj li tsis tshua xav nrog nws tham, kom nws muaj kev cia siab os. Ua li cas tus neeg nws hlub nws nyiam yus, yus ho tsis tham mas? Thawj mus mob siab rau tus neeg los nws tsis hlub tsis yuav yus li no. Koj txiv, ua cas niam laus ho tsis nrog koj los no? Koj niam laus tseem de me ntsis zaub thiab, vim nws mus de zaub lawm ib pliag nws mam rov qab los. Dab tsi os? Ntxuav, yog Kab Liag neb los? Muaj dab tsi os? Txiv laus, nej mus sau nplej los los? Hnub no nej sau puas tas na? Ua cas ho tsis pom niam laus nrog neb los? Peb twb sau pawv ua pawg tag los, koj niam laus tseem mus de zaub noj mam li rov qab los xwb. Ntxuav, koj muaj dab tsi? Koj txiv, mob kuv plab heev li os. Koj niam, yog mob plab li cas na? Xyov li os koj txiv, mob kuv plab heev li os, mus tsev os. Koj mob plab li cas thiab na? Ua teb hnub no koj twb tsis mob ne. Nyuam qhuav mob kiag no xwb. Ua koj txiv, mob dhau mus muag. Li mas, Ntxuav, muaj dab tsi los mam li tham na. Ua cas ntsia zoo li txiv laus tus niam yau ntawd txhob txwm xwb, koj hais puas yog no? Yog los mas, ntsia zoo li nws muaj tswv yim ntau kawg li os. Ua koj txiv, mob kuv plab tiag li os. Ua li cas twb tseem nrog Ntxuav tham tsis tau tag, koj cia li mob plab tuaj ntuj qw teb li koj los lawm xwb na? Es twb tsis yog kuv txhob txwm ne, kuv yeej mob plab tiag tiag li hos. Tus neeg zoo li Ntxuav xwb yeej tsis muaj dab tsi tseem ceeb yuav nrog koj tham li os. Los twb nrog nws tham tsis tau tag, koj cia li rub kuv los li no lawm, es nws kuj xav hais tias saib nws tsis tseem ceeb no los pob, vim nws twb tseem tshuav lus yuav nrog kuv tham tiag li na. Ho yog nws nyiam muaj dab tsi cas na? Mus. Yog li ces mus hauv tsev kuv mam li muab tshuaj rau koj noj. Kab Liag, Nplooj tus niam yau ntawd yog hluas nkauj los yog twb muaj txiv dhau los lawm ua cas ho los ua Nplooj tus niam yau xwb na? Raws li txiv laus Nplooj lawv hais mas, hais tias nws tsis yog hluas nkauj xwb no, thiab nws nyuam qhuav hlob xwb no. Es ua cas koj hais li koj no? Txiv laus tus niam yau ntawd ntsia twb tseem hluas kawg ne, koj ntsia zoo li cas koj hais li koj no? Kuj yog kawg thiab mas, nws tseem hluas kawg li os, tab sis zoo li nws lub cev pog pog laus thiab, ntxim li twb muaj me nyuam lawm. Tsis yog hais tias tsis yog hluas nkauj xwb no as, tiam sis kuv ntsia nws lub cev kuj pog pog laus lawm thiab, Tsis paub tias yog vim li cas koj hais li koj es kuv mam nco ntsia thiab xav tawm os. Tiam sis nws nyuam qhuav los yuav txiv laus nplooj no xwb, tej zaum ntshe noj qab qab hnav zoo es raug lawm xwb os. Vim hais tias niam laus thiab txiv laus nkawd sib yuav tau ntev no los niam laus twb tsis muaj me nyuam li, nyaj niam yau yuav tsis muaj me nyuam zoo tag npaum ntawd pob. Kuv saib mas ntxim li tij Nplooj tus niam yau ntawd, nws yog cov neeg ua txuj xwb os. Ua ntej tij Nplooj yuav yuav nws, tij Nplooj twb paub nws tsev neeg zoo thiab twb nug tau chaw nyob lawm los? Tsis paub li as, nws los nrog Zam Teeb nyob ces muaj me ntsis teeb meem li ntawd txiv laus cia li yuav lawm xwb os. Peb nug nws los nws hais pem hais nrad rau peb xwb, nws twb tsis kam qhia peb thiab twb tsis kam nrog peb tham li os. Yog li ntawd ces nws kuj yog ib tug neeg tsis cawm ceeb. Ua li cas zoo li ntawd xwb tij Nplooj ho yuav thiab ne? Xyov li thiab tiag, txiv laus nkawd twb muaj nyiaj ntau li ntau coj mus kho xwb los Zam Teeb nkawd yeej tsis kam yuav li. Es txiv laus tus niam yau ntawd hais tias yog txiv laus tsis kam yuav ces nws yeej yuav tuag xwb no. Txiv laus ua tsis tau li cas lawm es txiv laus thiaj li yuav xwb os. Niam laus chim siab kawg li os. Qhov tseeb tiag yog li koj los? Ua li cas koj pheej nug txog txiv laus tus niam yau nkaus xwb, tsis yog hais tias koj paub nws es nej nyob ib lub zos ua ke dhau los los? Tsis yog, kuv ntsia nws hais lus tsis zoo thiab ib tug neeg tsis zoo, nws tsis phim koj tus txiv laus kuv thiaj li nug xwb os. Los, ces wb mus. Yawg Oo, qhov rooj kaw lawm ntshe niam thiab niam laus nkawd mus hauj lwm los yog nkawd mus qhov twg lawm pob? Ntshe yog los. Tub Ntxawg, wb los twb mus ua si ntawm no lawm thiab. Tsam koj niam lawv muaj hauj lwm txib koj, koj mus tsev, kuv mam li nyob ntawm no tos kuv niam lawv los tau. Ua tsaug qhov koj coj kuv mus ua si nawb. Tsis ua cas li os, koj yog tus neeg kuv hlub lawm, kuv yeej xav kom koj muaj kev kaj siab tas li. Yog li ntawd ces kuv mus tsev lawm nawb. Aw, yog li ces koj mam li mus nawb. Kav liam, wb twb dag tag lawm, yog tias zaum no ces wb mus zos thiaj li tsis nyuaj rau koj. Kav liam, twb tsis muaj npua pub, pub qaib xwb ces pub li no los tab tom zoo os. Nqa los tso hauv tsev no xwb, nyaj koj tsis muaj hauj lwm maj pom los kuv hliv dej koj haus tso. Kuv twb tsis maj thiab os, twb tsis muaj dab tsi ua. Ces los hauv tsev os. Koj niam. Dab tsi os koj txiv? Kuv mus tuav nplej lawm, koj ua tshais na. Ib pliag peb noj tshais tag, wb mus pem teb, wb mus saib seb nplej puas tau zoo hlais. Ib ntus no los lawv hlais nplej zom zaws lawm, yog wb tsis maj ces lawv hlais tag, noog yuav sau nthwv los noj wb li os. Koj ib leeg mus tuav tsam nyuaj nyuaj ces tos kuv tso kiag mov ncuj es wb mam li ob leeg mus, mam li kom Tub Ntxawg los ua zaub. Tsis nyuaj kuv li os, tsis txhob tab kaum Tub Ntxawg. Koj tsij tso mov ncuj ua zaub, ib pliag kuv los ces twb tau noj lawm. Ua li mas, yog li ces cia kuv ua tshais kom siav tag seb koj puas tau los, yog koj tsis tau los ces kuv mam li lawv qab tuaj pab koj. Ua li los mas. Koj txiv, koj yuav hais li cas na? Koj puas muab nyiaj rau kuv? Dej Nag, Kuv twb yeej hais rau koj hais tias yog koj xav tau xav yuav dab tsi los kom koj los hais niam laus wb mam yuav rau koj ne, es koj pheej yuav yuav nyiaj mus ua dab tsi no? Kuv kuj xav kom ntawm kuv muaj nyiaj thiab. Kuv xav tau tej yam me me los kuv thiaj li them kuv thiaj tsis tau hais niam laus ne os. Hnub i kuv twb muab ib qho rau koj lawm ne, es twb tsis tau pom koj yuav tau dab tsi los koj tseem siv siv tag lawm ntag. Koj txiv, tag kis no koj twb hais tias kom wb sawv ntxov mus nram txiv Zam Teeb mus noj cov nyiaj ntawd no ne. Koj niam, tos Dej Nag ua tshais tsuj noj tag wb mam li mus. Nplooj, niam laus, es neb ho yuav mus nrog txiv Zam Teeb tham txog nuj nqis dab tsi na? Twb yog Nplooj wb yuav mus nrog txiv Zam Teeb tham txog cov nuj nqis uas txiv Zam Teeb txais los ntev ntev lawm nws tsis tau them wb. Thaum ntawd koj tseem tsis tau los nrog txiv Zam Teeb nyob es ntshe koj thiaj tsis paub xwb os Dej Nag. Nplooj, txiv Zam Teeb los twb yog kuv ib leej txiv thiab, twb yog muaj txiv Zam Teeb es thiaj li muaj kuv hnub no. Nuj nqis li ntawd xwb ces zam rau txiv Zam Teeb los mas, neb tseem yuav mus hais ua dab tsi na? Dej Nag, yav tag los txiv Zam Teeb twb yeej tuaj qiv tuaj txais tsis hais nyiaj los yog txhuv ntau ntau zaus lawm, twb tsis muaj them. Koj niam laus wb twb muab pub rau nws lawm xwb. Tiam sis tom qab no nws tsis muaj nyiaj, nws thiaj li rov qab tuaj qiv. Nws yeej hais tias nws yuav them no. Koj niam laus wb los twb nco sij hawm rau nws ntev ntev no lawm thiab, wb thiaj yuav mus nug xwb os. Tiam sis txiv Zam Teeb muaj txiaj ntsig rau kuv heev li lauj. Yog niam laus neb mus nug ntshe tsis zoo pob. Dej Nag, txawm txiv Zam Teeb yuav muaj txiaj ntsig rau koj npaum li cas los tsuas yog koj xwb. Ho qhov Zam Teeb tshuav Nplooj wb nuj nqis nws yuav tsum rov qab tau ntxiv rau wb hos. Vauv Nplooj, nej puas nyob tsev lawm na? Nyob koj. Txiv, koj tuaj los? Koj tuaj txiv Zam Teeb. Tuaj kawg me ntxhais. Vauv Nplooj, kuv tuaj nrog koj tham peb lo lus na has. Tau kawg los mas txiv Zam. Muaj dab tsi los los hauv tsev no. Yog li ces los hauv tsev no mam li tham. Aw. Txiv, koj tuaj dab tsi na? Tsis txhob hais tias koj tuaj tham txog ntawm Ntxuav no na. Tsis yog me ntxhais.